Burian itu hatta na hinahulongan tabuka ma parminggota tabarade ma roha nak pikirata tapuji ma tuhata marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do goar ni todi parbadia na tumapalangi do tanoon. Amen. Hodo ale Jehova dihalungutan rohaku ale debataku marhaposan tu hodo au seunang pailau asaunang marsurak-surak akka musuku midaau. Dak tahe tagamon tarurak manangise sian akka na makaposiho ale Jehova sababotohom matuau akka dalammu jala ajar hutuau akka bogasmu sadarion maro Tuhani manopot jorona beta tasomba maibana. Haleluya. Martang yang mahita ale ama nami jala debata nami namadok mulate do hami tuho sian nasa rohanami ala disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus nabaluhau kami sia dosa dohot hamatean hupang ido hami sapetiur jala rajai marohanami marhite-hite toddi perbadiai asaunang hu rohanami mida hamatean nai urubi hami asalamu tadahami ibana raja naungroi sisombaon ni sadok jolma na dilihat portibion. Amen.
Tangihon hamuma pati ni debata iman atar surat di Roma 12 ayat 2. Jala unang gabe sarombang hamu dohot portibion alai gabe ibaru mahamu dung muga pikiranmu asa tahu hamu manibangi lomani rohani debata ima nauli na hinalasonna dohot na sundenggan ido sahakna atong rak mangidogogo mahita lahom mangulahon na hubar tupati nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hubar tupati mi amen. Tatopo tima dusatta di hadapan ni debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang para siroha na sumurung midahami. Huparatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangalesion nami na gudangi di julom. Tatap kami marhite-hite siniroham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot tu kasisan ni dosata. Adong do dihita si Tuan ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habang sana ni hatungamon di Banua Gijang. Di baheni terbaheni bana do Panguluan ro di ujung na akkana sadok rotu debata marhite-hite ibana na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon na sida hasanga pemadi debata na di Gijang. Amen. Tajahama hatani debata nagabi turpuk epistel di hari Minggon imana tersurat di Yesaya 62 mamukasian ayat sada 1 ayat 5. Tajahama marsikat sori alani Sion daktar bahinahu sip jala alani Jerusalem dangolo au popoman Paima bicar hati goranna songon sondang ni matani hari jala hatuaonna songon sulu-sulu namar sigorgor. Jadi gabe tupal hamuliau maho di
tangan ni Jehovah, jala tupal harajaun di tangan ni debatam. Ay songon rikok ni doli-doli mangaririt na marbaju, songonido rikok ni aka anakmu mangalului ho, jala songon las ni rohani panguli mida na niolina, songonido las ni rohani debatam mida ho, ido sahatna, martua do aka na tumangihon hata ni debata, jalan nau peopsa. Amin. Tidak kumaha porsiaw tay songon na hina tindak kun ni dongata saha porsiaw di sadok portibion ra mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi sa ton di perbadia andorang suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tumano toru dung ditanom na mula mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lahunu tu siam mendebata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangolu do namate au porsea ditodi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia do dihacesan ni dosa do dihatai namadok mulak mangolu do sogok dangi halak nong mate do dihangoluan na sorasuda. Amin. Tapi gema edekor sian kor inahanna duduti sian kor wilayah sada.
tapi kina titing nama sajuriata. Horas ma dihita saluhutna dihamu amanami dohot inanami tatangihon ma tikting di minggutta sadarion tanggal 21 Desember 2025 na parjulu goar ni minggutta sadarion ima minggu akpen paupaton jala topik ni minggutta ima ditopot debatado bangsona na paduahon Natal tahun 2025 dohot tahun baru 2026 jadwal ibadah Natal dohot tahun baru ima na perjulu malam Natal Rabu tanggal 24 Desember 2025 pukul 10 WIB Marbahasa Indonesia pukul 10 WIB Marbahasa Batak. Natal Parjolo dohot perjamuan kurus di hari Kamis tanggal 25 Desember 2025 pukul 6 WIB Sekolah Minggu pukul 10 WIB Permingguan Remaja pukul 6 WIB di Kebaktian Umum Marbahasa Indonesia pukul 10 WIB di Kebaktian Umum Marbahasa Batak pukul 10 WIB di Kebaktian Umum Marbahasa Indonesia. Natal napaduahon manang Natal gabungan ama ina dohot lansia. Dipatupa di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 pukul 10 WIB. Ibadah malam tahun baru dipatupa di hari Rabu tanggal 21 Desember 2025 pukul 10 WIB Marbahasa Indonesia pukul 10 Marbahasa Batak. Tahun baru Kamis tanggal 1 Januari tahun 2026 pukul 10 WIB. B. Ulaun Nabadia dipatupa di bagas niruas turuas ni Huriata na subuhi dohot di Ulaun Nabadia di tanggal 25 Desember 2025 tardumbuhi matu akaruas na marsahit dohot lansia di patu pahuriatta do marulaun Nabadia di akabagas tabi Ulaun Nabadia di patupa di tanggal 27 sahat tu tanggal 30 Desember 2025 asa di Papua ma tuak kasitua Nabi nadong di wilayah Nabi. C. Marperumuat tu perayaan malam Natal dohot tahun baru ima di tanggal 24, 25, 26 dohot 21 Desember 2025 pinangido tu sude ruas na tinggal manang na berdomisili jonok tu garejata asa unak pola mabuah kendaraan terlumbobi ma kendaraan roda 4 manang mobil siala keterbatasan parkir ni garejata. Napatuluhon ibadah Natal keluarga. Ibadah Natal keluarga diganup bagas ni ruas dipatupa di hari Selasa tanggal 27 Desember 2025 pukul 10 WIB. Persembahan Natal keluargai asa dipasahat matu huriata di acara ibadah boima dibuat di pintu masuk gereja duk sidung parmingguan. Sada acara ma perkeluarga jala diperbanyak ma sesuai itu kebutuhanna. Acara bentuk PDF dibagi melalui situa wilayah Nabi. Napaupaton soso-soso manak pilihan, soso-soso pilihan. Tu sude ruas dohot parhalado. Na so pasahat to pilihan bulana dope. Ima tahun 2025 suaksoni lelang pesta gotilon tahun 2025 manang lelang pesta gotilo tahun-tahun sebelumnya asa dipasahat mai marningot ujuk tahun 2025 ngalam jonok.
05 pasat ulos turuas na marumur 70 tahun. Di hari Minggu nanengro tanggal 20 Desember tahun 2025 duk sidung parmingguon pukul 10 wib huriatta patupao di napasaton ulos turuas na marumur 70 tahun siat tanggal 1 Desember sahat tu tanggal 20 Desember 2025 asama daftar ma tu situa wilayah Nabi 06 pembubaran panitia tahun transformasi 2025. Acara pembubaran panitia tahun transformasi 2025 di Patupa di hari manak tanggal Minggu 21 Desember 2025 pukul 10.30 wib saat tuna sidung jalainganan lapo sipirni todi Kelapa Gading. Pinangido tusude panitia asaro madohoti acara pembubaran ini. 07 Dewan Koinonia Seksi Paropuan na perjolo ibadah dohot perayaan Hari Ibu. Huriatta patupahon ima ibadah dohot perayaan Hari Ibu nanaing di Patupa di hari Senin tanggal 22 Desember 2025 pukul 10.07 wib sahat nasidung inganan ruang ibadah gereja. Pinangido tusude ruas paropuan sian wilayah sada saat wilayah 10 itu asaro mahita lama dohoti ibadah dohot perayaan. Na paduahon lomba masak. Maulia tema di Tuhan. Kegiatan keterampilan ekonomi kreatif bidang kuliner seksi paropuan ima lomba masak boido mardala dohot denggan di bagasan sukacita na di dohotan ni saplonom tim wilayah jala torop ni naro lebih kurang 250 sahatu 220 halak parupuan sianaka wilayah nadong di Huriatta di Pasar Mingguon jaladong do di Patupa di si perlombaan juara sada lomba masak ima sian wilayah 10 itu juara 2 sian wilayah 2 juara tolu wilayah 12 juara 4 wilayah 15 juara 5 wilayah 16 juara 6 wilayah 10 tolu. Dewan Marturia seksi sending parminggu di bagas ni ruas namar sahit menahun Huriatta marhite seksi sending patupahon ima parmingguon dohot ulaun nabadia di bagas ni ruas namar sahit menahun ima nyonya NOP si hobbing boru hutagalung sian wilayah walu di hari Minggu sadarion di Patupado parmingguon di bagas nasida masuk pukul 10 tolu wib walu namar bagas tik paduahon naik majalo pasu parbagasoma Joshua Andre Silitonga anak niamata Edison Silitonga tubuh ninata mawar borusihite alamat jalan pendidikan Situmeang Habiscaran Sipoholon Sumatera Utara anggota jemaat HKBP Resort Sipoholon 5 Situmeang dohot nanay ngorwana Hasiati Sukmauli boru simajutak boru niamata Hasan simajutak tubuh ninata Rapma boru saragi alamat jalan asrama Polsek RT 0010 sada RT RW 04 nomor 2B anggota jemaat HKBP Resort Pasar Minggu wilayah Onom pamasuk-masuk di Patupa di hari Senin tanggal 22 Desember 2025 pukul 10 wib di HKBP Sipoholon 5 Sipoholon 2 tik paduahon neng majalo pasu parbagasema Yedidia Panca Onesius Pasaribu anak niamat tapadita JCJ Pasaribu nahinan tubuh ninata boru si jabat nahinan ibu inang boru Florida boru nenggolan
Alamat Jalan Kapuk nomor Sia RT 001 RW 002 Pondok Cina Beji Depok. Anggota Jemaat GKPI Bangun Resort Sidikalang 2 Dohot Orwana. Elisa Putriani Boru Sinaga. Boru Niamat Tamanutun Sinaga. Tubuh Ninata Rosmia Boru Habiahan. Alamat Jalan Muhammad Kafisada RT 002 RW 004 Jagakarsa. Anggota Jemaat AKBP Resort Pasar Minggu wilayah 12 pamasu-masuar di Patupa di hari Sabtu tanggal 27 Desember 2025 pukul 8 WIB di GKPI Bangun Resort Sidikalang 2 kosong sia dana nasorang di basa-basa tuhatta do sada danak bawa. Nah di hari Sabtu tanggal 20 sia November 2025 ima di keluarga David Gultom Inang Hilda Veronica Sitohang. Alamat Jalan Cilandak Kakao Gang Abah 2 RT 05 RW 05 nomor 57B Jakarta Selatan wilayah 12 Hipasdo danahi songoni nang natorasna 10 ruas ni Huriata namarulang tahun. Saluhut ruas nak parhalado HKBP Pasar Minggu Pasaton. Selamat ulang tahun ma dihamu saluhutna. Ruas namarulang tahun hatutubu dohot namarulang tahun Persaripeon. Mamuka siat tanggal 20 sada sahat tu tanggal 27 Desember 2025. Goar-goar namarulang tahun Boyma Taida di buku Warta Jemaat. Hatani debata nagabe ojahan dilasni rohat tai dienet do sian pesalmen 10 ayat 10 sada sai pabotohonon mudo tuau dalan hangoluan sun malas ni roha dia dopan ni bohim akah sudungan ni roha masa di siamunmu saliling-lilingna. Ruas Namar Sahid tuaka ruas Namar Sahid nda dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan dohot akan Namar Sahid menaun dohonon nami ma sai di pasu-pasu tohat taima sudi pangubation na ni jalomuna tibu malum persahitoni tatang yakem manasida asa tibu malum siap persahiton jala daftar gor-gor ni bagasa persahiton boy ma taida jala tajaha di buku di Warta Jemaat tikting naso jinaon dohot perhepengon huriata boy ma tajaha di buku Warta Jemaat naong pinaradi ni Huriata so onima tikting dihita di bagasan mingguon. Horas. Tapi kima ada pujian dan kor ama.
Basa mapilihan ka Tuhata, marede mahita. Oh
Kami di debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Puriana hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus Tuhatai adorang so pinadas barita nauli di minggu paupaton minggu apen sederion nga tunga pala masih kuliah kami merekamu kurang lebih 1 tahun 4 bulan mah 1 tahun 5 bulan dung marsirak kita alai hidup tabuni na porsea saya terus duhi tai padumu tuhatai dan ngapala mu baru behuida buhimuna sudi hok dope bagak-bagak kateng-kateng ko pihak kamaun ni amang padiangan saya tong posok sudi itu bini inang idau pene sudi kainahan naon hera somoru dope suara muta babagak go saya las roha buhita marsaur apana di minggu apenon latongon bui masih pahusoran tiki di upangido tupat ditata bertiki mazoi pasar minggu ala bui tikiku nauli na paditata lani akan manginang na mereng sihol ni roha na subui sirang sian pasar mingguon idubain ni luzungan martiki sedarion las roha di sudi kakak perkembangan amat seuli tutu di kota mahamin waing ade hamu atar di pinggir alai rautaburu namar saur ne pinggiri sipata mulu naik kota won hol memikiri matsati lu hami ngamarsak jala totu parsaurap pe umura mengelujungi mulu naik sono mulu hami di san ay ngadong na di Tangerang adong na di Bekasi adong di Depok aung pasar mingguon ay sima jadi ngatung mulu sinube rojo ha maksitua minuk kopi na herana sumerede na bibe mulu sinu sa Bekasi minuk kopi kan tu pergudungan jadi tabu dia kapar saurane alania kamanginang sobu masihol sahab matabi lausonna mara selamat Natal latih ala rocok nama hita satu tahun baru selamat Natal mari kita saluna barita nauli si parsaulionota di minggu perpu di minggu apen sedarion dienet sian evangelium Lukas bidu sada mamuka sian ayat ono puluh pitu sah rudi ayat pitu puluh sia huzahama tapai hutihu ma gok tod di perbedia ma si Sakarias amanai gabe manurirangi ma pinuji ma Tuhani debatani Israel ala ditopot bangsona jala di patupa haluaonna di patidang do dihita taduk haluaon di bagas ni si Daud naposonai hobartu nahina tahonna markite sian suara ni akka panurirang na nabadiyai sian narubi haluaon sian akka musuta doho siat tangan ni akka namat kosomi hita lahu mangasi akka mata marningot badanna nabadiyai ima warina nani warihonna di siabarham amattai pabua lehononna tuhita asa hita marhaladu diadupan nai sopola marhabia rabbe dung malua hita siat tangan ni akka musuh marhaba diaun jala marhati koran diadupan nai saliling hita mangulu iya ho anaha targoar ma panurirang nina tumibul ai patu zulu ni bohi ni Tuhani doho paturehon akadalanna
lahu patadahon tu bangsona haduao marhite sian hasesani dusa nasida hinorhon ni pangasi ni depatata ai binahen ni ido roh bicar siang dijangi manopot kita laho sumodangi akan nahudul di bagasan hahulumun akan nanilingguman ni hamatean patongotol lakata tudalan hadameon ima sahni turpukon salik nari horas madita sudi urian hilaholongan ni tuhata Yesus Kristus tuhatai hira dua do godang ni nguluon las ni roha dohot arsat ni roha hira na dua ido pardalanan ni ngulu ni sude zolma bulodang las rohana ba berarti adong ma zukni rohana adong ma arsakna tutu adong ko na medus-dus dang marsak dang marlas ni roha adong ko zolma na songoni adong ko kamu teh dak kya marsak ale dak kya las rohana adong ko kamu adong go dah itu alai zol mana semua dia meh bahkan berdelet-delet ini namanya tong dang marsakan dang lasroana jidang boton adong go songoni dang lasroana dang marsak ibana robi udan tonggo songoni ibana sorobi udan tok songoni ibana ya mekel zolma dak karo mekel ibana alai tangis zolma dak tangis ibana habidi bibilud di doko rak mekel mahamu rak do aka na mekel tangis maro rak do aka na tangis anggu ibana daw mekel pe dongan na dang mekel tangis pe dang tangis adong kona songoni alai hubikir anggu hita sudina mermingguon dang dihorongi hita amin bambulunga dihorongi hita ba ngaporak deh kan ikut dina dua sisi ido umum nanguluni hita zolmaon bulu solas roha barong ma jukni roha ido badak tarbuni suasana ningguluni zolma sian panailina ibu toh hamudu pe panaili tahe nana boleh Sudirman kumurang kui be marsa Indonesia ikut terjemahonod dong di boto hamudu pe panaili ay mulu di peredetan kan ido kerezedeton nate emang siahanon kesudihamu jadi mulu i peredetan kubigiud dusudi jadi mulu iban turu-turu ni si panganon sarihatahod doi si pasahar panaili saudara mai tuwuhi si pasihar panaili ninna si har panailina jadi dapatanna siapa nailini zolma kondisi raut wajah seseorang terida do kondisina las rohana manang daung apalagi mamulu halak patak mulujuk rohana dakkulan ubuk ngakariting sonau do dihana buhina be kariting go hidup bae mulu ngabi nerek songon namutung buhina nange tiba memakulingi sotong laus yalang iban no berarti ada sesuatu hal yang tidak mengenakan dalam kondisi hidupnya ya terterida dua tong bolong aro ibana mulai dang minar buhine nga mulai songon nakariting habe nak pemerbeda ibana ya terlabok may iba memakulingi buro laos sugay iba memakulingi bauludo iba asing adusna dari kondisi siapa nailita penampakata terida do kondisi ni nguluan dilas ni roha manang arsak ni roha pe pasti selalu kelihatan namang inang bulu gugu suarana nadong masih pikiran ni ena bukan orang stres do nang DBD matay du jebu inna na tertega betit do beni na tayon noang inna ay ulu do songoni jebu do tertega betit na matay tu luar panoposan na kan saruba sebeli nga di jebu di natai tertekab betin tu luar kariting buhina
Selalu nampak kondisi kehidupan kita dari style kehidupan kita. Siapa naili tahun tarida do ya kamanginang. Alani ido sudir rumang ningulu tarida do namarlas ni roha ibana manang daun. Apalagi bolo hita halak batak. Sian edena petar boto doi, napas rore zekina, napas marsa ibana tarida doi. Bolo mared ibana girang-girang. Ya, nagudang boro parutungan nina. Alay bolo itoriedehon 220 itu Jesus ngulu ni todiku. Jesus ngulu ama ngahadu arsa nginoaingin na. Semua kelihatan amanginang. Bina dua sisi ima ngulutta. Alay di sido surung niak kana porsea. Biar sak ngiroha. Dilas ni roha dak ya sumur ngulu ni na porsea. Sebenarnya dang boy mempengaruhi nak panaili ni akan porsea. Alaniaha di bagasan ni ngulu ni akan porsea. Nak pe ikut dia dubi las ni roha. Nak pe ikut dia dubi tangis do arsak ni roha. Alai di ngulu ni akan porsea. Ikut saya jupang go buhi na minar na genwaranna buhi na patuduhon pakirimon dohot las ni roha di perjalanan ni nguluna. Alani senyum mazuhida sudi nak pegurang arsakta budu pinang aka inahan na senyum juamu paksa ma apalagi na maranatalon kan. Tak pola buah bolu atar 20 menit tahu ada ya lasang sarang kami dah supang. Apalagi kondisi natalon, ya. Edak tanggung begudangin nama natalon ada. Na udari ikuti doa hamur live. Bernatal luar biasa na udari ikuti Natal berturia besom. Saya ikuti secara live. Dingga-dinggam bagak tebu. Apalagi nama natalon. Iya, ala na jujuk do suasana Natal da bidang mabalas ni roha. Apalagi matu parupuan nate ikut terus do marlas ni roha. Ala na mulu 10 diikuti Natal ikut 10 nuansa borak doi. Ai di ga masuk tik-tik nuaing nuansa. Ai no Natalon nuansa. Sebetulnya ada pola bayar itu tik-tiknya, nah masih horai, husip pemak deh, boleh si tik-tik konon nuansa deh, ya dress code indahmu tuh teh, barcode maniat dibagi dua deh, anggo barcode dibagi itu dikirim bedaharan ibu dia be, boy itu suasana Natal nang mabain las di roha, boy mabain perselisihan do akalan na asing. Boy menebay utang. Ay do ben buru marutang noeng di Natalo buru marutang tu salon. Ya, gudang manawar honi. Bayar Januari aja Bu, enggak apa-apa inna. Dak ko lebih de sonne hamyani marutang. Iya, sampai setiap baru tahun tu baru tahun ni bidana tahun ni do pe bayar ibada saro ibada mesti berbida tahunon. Aduh kok songone. Kadang-kadang bisa suasana Natal juga tidak menjadi sukacita. Buido. Tergantung kita menginang sonak karena porsea. Menginang mari kita lihat prototip daripada keluarga Zakaria khotbah ini. Bolo si Zakarias do si Elizabeth dan apalah berita na baru dihita. Nung matua nung ubanon bolo di bibelot di dok nung ubanon si Elizabeth akasongon akamukinok nung ubanon nomaran waingon uban patuduhon umur naung lam matua naung matua atik pen waingon adong ko ubano berengon nakpe 25 tahun dope ya adong ko waing sogok ko pe umur 50 ngeubanut sudi alai uban palsu ya na dibayar do watar sudi hukma
Alana noeng sudiru boy warna ni ubuko boy bay no nate. Adong na botar, adong na ijo. Sebetulnya yan tumagon namanya di bay nuansa teh. Alah dong ko namirajan bu. Kan ayo ko bu noeng namirajan bu kan. Iya, adong na ungu. Adong na ijo. Iya. Sebetulnya tumagon namanya bay nuansa rambut nuansa hijauin kan. Ukatok namanya. Alayang ko bibil madok uban patuduhon naung matua salah doe. Si Sakarias do si Elizabeth naung dihilala zolma amang inang jaladang dapat pikiran ni merhatu buat zolma seorang perempuan yang telah usia lanjut harus bisa melahirkan. Alainak pesongoni keluarga ni si Sakarias do si Elizabeth di guardo keluarga ni halahon na dua na burju yang tekun selalu dalam doa na terus marlas ni roha hape tabayak koma songon dia mana sida marlas ni roha dalam kondisi na songoni na sumeridang na liling di pahima dan mungkin nian bui menjadi keluarga yang berbahagia yang selalu tekun sebagai pelayan Tuhan songon malin si Sakarias. Nah terus menerus mereka berdua harus melakukan tugas panggilan dan berdua di bait Allah. Ido bagodok nakane molo hala na porsia di Tuhani kubuyo terus sama nginang dalam sukacita. Dalam kondisi apapun kehidupan kita orang percaya harus bisa selalu dalam sukacita. Lumbobi mah di tahun 2025 on di godang ni bencana onate. Ala mulai pasar Minggu udang go behita na tubu siat tuba Sumatera Utara. Mulu di Sudirman hampir 90% generasi ketiga keempat. Gudang na tubuh Jakarta ale bulu hitai son ramelo behita na sa Sumatera langsung Sumatera Utara na manadda sudi hutan agok bencanai mulu au kebetulan na hubulusi siap perlilitan kaluar tu pakat tu maduamas tu berus tu sorkam kaluar terus tu poriah sibulga sa sibulga tu paddan tu pinang suri haluar tu sidipuan. Memang hudadda jalan hubulus sudi hutai sebuhu bayakon bencana-bencanai hacina parirna ayak kapak ni dulu gue ulalahi ta tu arah tukka tu paddan hirak kadipak di dulu kido mulu daerah sibulgai huta hape kum berus-rus dohonot tano ikoboy marlas ni roha songon akan aporsia nakpe kodangolo ikorodo ilu nakpe daktar paida-ida viral pilaro noeng dangadong buita munihon pekuburan HKBP dari Hutan Abulun itu ya dilihat do kompleki kuburannya kan ada poti alain atuare digali kakek keluarga muse ngebeu dibuat do muse dikubur dengan baik-baik. Sangat sedih. Alay kana porse kebode totong bersuka cita di dalam Tuhan walaupun dalam kondisi apapun. Puasa. Ala molona porse dia tusi lapatan ningulu. Subuya tu ronguluon. Gak bisa kita mengaturnya. Dang bui totuhonon. Aidang dihirip palahi komasa songoni alai komasa dona songoni tutudu hatani debata nama dok rohani zolma mersakat dalanna Tuhan jahuba do pato Tuhan sudiru tahirim alai dang bui majadi alani ido dalam kondisi apapun orang percaya harus tetap dalam sukacita. Sukacita orang percaya adalah menumbuhkan kita tetap berpengharapan yang luar biasa kepada Tuhan. Pengharapan itu melahirkan kekuatan dan rasa optimisme ke masa depan yang lebih baik.
Ido terjadi di ngulu ni si Zakarias. Martangia terus bersuka cita. Nakpe di bagasan lungun ni roha. Di sido asanga ganggang hapor siaon, dak kudok hapor siaon, dan didok hapor siaon. Ganggang rohani si Zakarias. Dung ro suruh-suruhan gabarieli. Zakarias, nung nga ditangihon di bata tangyangmu. Gabi-gabi amma ripeme. Marasing alus ni bana do si Maria ina ni Jesus. Bolo si Maria ini Jesus itorido ibana do. Say sauk matuhan na didok mi. Ninna si Maria. Anggo si Johannes si Zakarias didok ibana do sungod dia may Tuhan na jadi. Anong nama tua para di hutakku. Alayu nak sukun ibana. Dan di sini adalah jalan Tuhan menjawab kita manginang. Unak pagodaku hatam ninna. Unak siga hapor siyaummu. Si pata di bait Tuhan itu dalan na. Taho hoppo pamangan ni zolmay. Itordang bui bimakkatai si Zakarias. Sampai seorang si Johannes berdiri. Sewuji mangalului pangatusion ni siap buku-buku teologi akan mengenang. Puasa di pahohom di bata pamangan ni si Zakariason. Saya naruh aku mah. Bisa ada pertikian. Bui dora seda zolma ikut di pahohom Tuhani pamanganna. Pat dita sobok pagudak kudu sukut-sukummu taringot tuau. Tor di pahohom. Pagudak kudu hata-hatam. Biring masih patu bauk kutuhoinna di pahohom. Ada waktunya Tuhan memberhentikan kita. Ada waktunya Tuhan mengajar kita. Ada waktunya memberhentikan kita, tidak bisa mengatakan dan mungkin melakukan segala sesuatu agar rencana Tuhan itu bisa terjadi. Saya lulu roha wasai kom mangungu si Zakarias si wasai ko di pahohom pamanganna. Alai di sido asapatar hasasaut ni badan ni debata tutonga-tonga ni nguluna asa pirenungan doy nang dihitak kamanginang nagpagudak ko hata-hatat tato Tuhan niya teh. Jangan terlalu banyak ngoceh kepada Tuhan. Tuluslah, kerjakanlah, layanilah, berikanlah yang terbaik untuk Tuhan. Asa saut baga-baga nih Tuhan tay amanginang sungod dia malas ni roha dari desa turpukon dibalik ni pergumulan ng ulo ni si Zakarias. Guaromo may bana na anak ngina tumibuli patujolo ni Tuhani dan biatu sabi nong liling di paima na sumungkit di surarohana nuangi ko gabi na poso ni di batado na roy didok diturpukon gabi perhalado ni di batado paturehon dalan ni Tuhani. Tentu sukacita yang sangat luar biasa ido akka manginang molo di piga-piga pangatusion ni akka padibisok taringot tuturpukon di guardon amanginang sada edde benedikta manang benediktus nyanyian pujian syukur oleh Zakaria meluapkan apa yang telah dia terima kepada Tuhan, dia nyanyikan kepada Tuhan setelah dia digenapi
oleh Roh Kudus yang dari Tuhan itu sendiri. Alanido hita pe kamanginang nunga ditopot Tuhan hita takola si Sakarias bena ditopot songot tema ni minggu sederion sudah hita ditopot Tuhan itu ditopok dohita tutongan di bagas tadi ditopok dohita tutongan di paruk kilot tadi ditopok dohita di sudi pardalanan ning uluon alai suliki ma so tunggu na di pahohom Tuhan hita nuai asalam patar nang hita mangatusi dohot porsia di Tuhani ditopok dohita unang dokdang ditopot Tuhan hita gamanginang. Tuhan itu hadir dan datang kepada diri kita, hadir di tengah rumah tangga kita, hadir dalam semua kehidupan kita. Alanido dohonot tama tapuji ma Tuhani maridde mahita song si Sakarias bernyanyilah bagi Tuhan karena Tuhan telah melawat kita dalam segala perjalanan kehidupan kita. Hidup bain di dalam maju kapartikianon akainang saya tadok dok lem gudang mahita memuji Tuhan, lem gudang mahita marsaur doh debata, lem gudang mahita patuduhon ekspresi hidup yang betul-betul semakin memuliakan Tuhan di tengah-tengah ninguluon nak pedio niguarion benedicta benedictus nyanyian syukur Zakaria tutu mulohata edde secara vokal mai talapati patuduhon pamujion tutuhani ananong ro paduahon do manopot tita di tonga ninguluta laidak sudi malo maredde memang pungwakur isudirman di pasar Minggu dunung gudang mulu sosalau tiki malam bermasmur dan itu perdana waktu itu 10 orang mulu sosalau itu teh nah 10 waktu itu saya ingat 18 luar biasa ya di Sudirman kemarin saya buat malam bermasmur mulu sosalau 10 tulu menang 10 tau ida udah belga sudi pasar Mingguan aka parede berarti jago-jago sudi parede kita kan koramai be jago naking bah sudi du hamu wilayah pigam nak teh wilayah sede inahan jago-jago be hamu na marede alaidak sudi tutu bui marede secara vokal ido tak sudi atau ngahamedem patuduhon naung ditopot Tuhani ho naung dipelua ho ama patuduhonom muedem tu Tuhani itu pertanyaan pertama dari perikop ini pabuan naung ditopot Tuhani las dorohatta mulu marnatal gudang-gudang solma ya budari marnatal di Sudirman nabu subulung sampai dia di gerbangnya ada di gudang nak tembuat be kebetulan dia dibuat di lantai 1 sudah 2 serbaguna kiri kanan tidak muat ya tahi Tuhan ayo dia hari Minggu manwaik songnong gudang ngen naraku kan ya bayi pelas do peroha mulut kimar natal roh kan buah bolos sama sekali dak kero kan ai pe ni halat sodde haru holam manano pen waing ni halat soddo kan ai do ngagudang waing dong mate gabe hagabi piru ha minna tonggo nilayana doi pe ni halat sodde ai boleh hapor si ai do bi hagabi pi pasatu di beda tu ben wagijang saya urok ko do si halat sono doi ai nagudangan waing sone dong mate robo bua ya rasta duin namangin idu jibwa hita do makku besi bah tahu besi ai mulu haposi do bibe pasahatot tu surgui beh hubeset do haru ini parar apa yang bisa kita lakukan mengenang ekspresi kita
Pabuan waktu itu Tuhan telah melawat kehidupan kita. Tak kolam markor tahu dia gabibi na gudangan ulaw noy. Duk tahun 2002 berlaku aturan 2004 kemanginang ngehebang di sisudi. Ngehebakian hidup baik nggak dibuka sudi peran serta ruas terbuka semuanya di situ. Aduk seksion semua belibar semuanya. Gudang nabu itahu basi emang di Tuhane. Banyak yang bisa kita perbuat kepada Tuhan. Boleh tik-tikot contohnya na toriseda. Tupak tu korban bencana ina. Sabuina tok tampai tik-tikok ngekom makulik kita. Ngekom bergerak kita. Ananya nungga dihita Tuhani, nungga ditopot Tuhani. Biasanya pasar minggu nak ketinggalan sektor perjulu do dalam segala gerak sungguh ini. Alangku saya lihat perjulu do hamid dah. Gitu. Langsung saya bilang transfer langsung duluan kan dari gereja karena kami punya dana tangkap bencana. Ya. Dak kolat tu namor di kupare di hami dia kuni. Adong go tangkap bencana. Jadi saya mulorong kejadian langsung tanggapi langsung. Warama tanggap bencana. Banyak yang harus kita lakukan. Takwari duya kamanginang edde. Apa yang bisa kita perbuat kepada Tuhan itu kita namanya manginang nyanyian kepada Tuhan. Memberikan sumbangsih yang sungguh yang baik kepada Tuhan itulah bahagian dari pujian kita kepada Tuhan. Itu bedang boyuk godang diungut-ungut. Alanya dak kabilang kita panopok ni Tuhan ni dihita. Dak kasuhatak kita Allah yang telah melawat umatnya itu. Dak terperhidup kok kita kamanginang. Dan ubalga arsak dohot si tahonon sian las ni roha. Napi nasahat ni dibata. Di tonga-tonga ni ngulu ni hita. Aka na porsyon. Imana berjuru sahali. Lakukanlah manginang panggilanmu. Na baduahon pabuan ok tarjuhi tagabe paduzulu ni Tuhani songo si Johannes Badidi gabe paturehon dalan ni Tuhani. Saya hubayakot songonon molo tuledang di huta-huta saya dipulehon na tua-tua do ikut ditiup minimal rabas itu damu rupa tahe parang nik kumate guluk ya ko saya ditiup borabas manang tukot di bulu berdele tu belian ko sayok tukok na manang rabas ditiup aduh bahasa Indonesia ni rabas sama bebek dit tamate ya hera ya beda do parang dia tunggal dia semua bulu rabas hera saya bidi ya seperti sabit beda do rabas beda parang ya kahami nama maboto yang gua mau kanai kotor dan boto amu be bolodang rabas tukot tu dia guna ni tukoton manang rabason gunana gudang perjuluk muladong rabba nabet di daleni di rabatson jeko setiur do dele torus di rabas molo tukot ditiup molo adong abet di haiton jala tukot dua gunana atik tungadong binatang buas adong mangalili dak pamateho na tong magjuto pamateho na de adong mga jay molo sa diabat ti hanay tukok nay molo adong kianulok adong binatang buas lari nay nanang dohonon na dalani ikut denggan tiur mulu tarok manuang gereja HKBP menjadi jalan Tuhan membawa orang ke sorga nuang disuruh ho pature madalani gudang nuang na mga bedya kamanginang rudu dalani kalau kita katakan gereja HKBP menjadi jalan Tuhan menuju orang ke sorga
doh mau paturehod dalani mula dong diberekon na bat iberekon na rudut pature ma di dalani unang berohot to mabarudut dalani bangun gereja udah gua kata-katana saya pikiran dari enggak di bahaya ayo pe dang napaturi dalano nama ruad we mga ruduti pature madalani kadang kita tidak membersihkan jalan itu justru mabang gudang abat-abat ngeluja si pada makarizui contohna aka panitia aka perkur ngeluja ya saruba de tikimat dekorasi Natal kaya berbeda sede punguan dalam dekorasi Natal sono ngeluja macakit ngadok sape rangkang arok sape debu kan dibereng marining kunai ay narwa dak songon yatongin ay wasa songon ibainin itu Roma dong natakang ay wasa dak ko mabain hoyam mabainin na habi ya tikirizu mabain dangulu dung jadi na gudang katana ayo masih patah susana kan oman ero nga nasupatu ridelan justru parudut do enak songon iya na tongin na iya kan ay basa songon iri bainin na hape Roma patorakon ay bulo songon na iro miri bayad daba biaya na 2,5 M min na bulo songonon sada kumbatulu aro kepektain na ay bulo songon iya do na iro mi liam mahipeng mi ningon badaw nga tongin na ay kadag sorido molo tahapo si manueng hagabipi dalan ni Tuhan itu benua gijang mengarahkan orang membawa orang luruskanlah jalan Tuhan pature ma padenggam ma berikanlah pikiran-pikiran yang bernas yang positif bangunlah tubuh Kristus ima mulidok pature dalan asa mulu si Yohanes padiri akka manginang paduzolo ni Tuhani paturehod dalan ni Tuhani nuaing hitak kanok porsia di Kristusi dakola paturehod dalan ni Tuhani be tapi kita menjadi pelaku naik kembangulahon ulaon ni Tuhani nama harus melakukan alanido dang bui sirang dalan ni Tuhani nakaning huria alay na utama dalan ni Tuhani rohanak pikiran ni Zolmaido ikut dipature idong baik tiki marjamita si Yohanes padiri di halongonan tiki di pajuho di bana sa tardiri jolmak kada dia Jordania kamanginang pature hamu madalan ni Tuhani nasa akah tano na berbutul-butul dohot hau na sumar perbue nunga apetak itu dalingi hau na sumar perbue tabaw main na inang madok sude konolo pay baruhon rohana pikiran na bertobat secara total karena disitulah jalan Tuhan yang abadi yang membawa kita mengenal dan hidup di dalam Kristus alanido dia pepau patonope molo hita paturehod dalam ni Tuhani nakaning secara komunitas secara gereja tetapi itu tidak akan terlepas sama nginang sudihi tekonolo pawahon rohan ang pikiran tikiri sonau pada taresok musai udokon do tikipung baruku baru berdiri ya aladang adong gudang najulu songon nuaing kosmetik itu tahe una jutur dubahamu holan badak nomor 5 duna zulu uluru tinak ko hiyani badak ngepungi ba sanga saburu di bereng di lantai harus may behona sate baikon ay kon berdelet do tutanami mulo marona natong mangalabi sadiro ko tu ibahian mulu mamudai rupa doa mandang bui bau-bau meloroha bui dok inna ihad do dah hidup akan tua-tua hidup tahe kamang hidup kan
nuaingon terbalik gue ruba do boy muba roh hadang boy terbalik gida bulu na zulu idok songoni iya saya idok ruba do amang dang boy pa uwaon muloro haboy do inna ulo tahen naroha aleng konoaing naksalah hamu terbalik ge 180 derajat terbalik itu saat ini hidup ben bulu tikinatal ulu salah alamat amat tatu inata gabi ulu may iba irok na sombong ay say merliweta sunguni so tinadda alaniyaha ay mulu nga marme kapakay naon so minoto be sungud di rupana ulu barang minoto dia inata dah idang cerita bohongan nih fakta-fakta nyata doi ay medudus ma ay ngaga behera anak baru tulin poso sudi deh ubenuk kedu dang ubenuk bena kan ay magu ben nih dang isi lemes sudi baru parhebe gimana boido macam-macam noingon di dunia kosmetikau. Benar apa yang saya katakan terbalik sekali ya manginang. Ya, roh adon waing na subuhi bau-baun namol muba. Ya, mulai itu takang sampai mati petorus ulu takang. Dan ulu muba. Habe omban edok nga ya bulu di tema transformasikan adong do edok perubahan karakter. Jalan adong nebui bau ni. Pauwe zolma bakko ni zolma sifat ni zolma parroh ni zolma dan adong bui zolma merubah yang kamanginang pelatihan apapun dia tidak bisa merubah itu hidup di temani transformasi okole sere bui na pay baru zolma na merubah zolma aha tod di merubah dia holani bui pauwe rohani zolma anggo hita do memudai dong atta asa muba puak pauwe ramda olo duduk-duduk gue olo bah alai dang mubay berek kaum bersuguk mulek di songoni tarsongon na mertabaru ya nang mertabaru na meta tok kenai kan maracara do ita umum may jabut tabi kan iru tahe ay sotok so maracara kamu nanang masalah ngi bebe martangyang gue ba maracara do iba ya tarsongon na mertabaru ki mertabaru tong pelagi marhelia sudi tangis-tangis doakan lama saya berubah bertobat nah, sudi songoni habe manunggu nai ngaterlebak du watong ngatur berbeda ngatur marsoal ya dang adong boy bawa roh kamangina holani sido tod di Borbadia Sakarias juga mengalami itu. Ketika roh Tuhan datang baru dia sadar akan hal itu, memperbaharui hidupnya. Alani dok kamanginang pature dalam dituhani nakik kita mangulahon asabui taulahon pauba maroham akan berbutul-butuli las rohama lemaju pasar mingguan ya terberita duhuriau ya ale hati-hati dah token nai ulu dutailu hamu bainon name saya kan sudah dah kan kalau untuk mempublis ya akan terpuru pia buru pehu hehe alai las doroha kwa mati hamidu sudi seminar cemburu dan waktu risada ala masuk kamu suara terbanyak penerima kan HP ini rohaku HP na salah dot tong awan jalo informasi ala na huboto olah ni data bulan Juni dot tong kan HP daung 1 Oktober na ay dia doh hamun ikut sebenarnya kami yang harus juara alanya badang matong realistis do muluau kan Jemaat Sudirman itu sebenarnya kalau yang terdaftar hanya 411 kakak kamu 1110 sedo 1000 sekian Alemer minggu tutu di Sudirman telulu hamu di som karena di sana harus beribadah itu minimal 1300 satu hari pagi siang dan sore
mulu bading ruas na kan benga dang datu sebetong ya mulu hamu mulu hita 1.100 mulu merminggu isos 1.500 sedari itu masih 35% sebenarnya mulu 1.000 hal itu lu sedia 3.000 kan ya mulu 1.000 merminggu itu 30%. Alai toy mak las potong rohak kuah mujuar saya deh. Ai tonggong kurang rohak tu pasar minggu kan. Tapaturi badalat di Tuhan ya kamanginan. Bergegas. Siap dia mai sudihi ta ulo paulihon rohatta. Semua mau memberikan yang terbaik alanya nunga ditopot Tuhani. Allah telah melawat kita. Amanginang homa maboto pergumulanmu. Homa maboto parukilammu hita mamaboto parukilot da marsada-sada ikod dohonommu do ditopot Tuhani do ho ganu pari do ganu tiki do ho ganu obas amen dakya sirang Tuhan isak kita dakya mana tiki marsak tiki marutung tiki rugi tiki godang parukilon dakya sirang Tuhani didongani do hita alani do haposi matok-tok Tuhani dok ma songon si Johannes nak kening nok tuwi bana tu portibio pature dalan ni Tuhani alani aha Jesus nasinuarahon naine korro tu portibion dia ya perpudi didok diturbukon laho sumodang akan hudul di bagasan hahulumon akan nanilingguman ni hamatian pato ngoton lakata tudalan hadameon Tuhan itu hadir membuat lakata tulas ni roha sonang ni roha dohot hadameon unang bemut cati sakita kamanginang bagi orang-orang yang selalu merindukan Tuhan dan mau bekerja untuk Tuhan disido pasu-pasu ni debata disido sinodang ni debata jalan nang di bagasan arsak kita alai disodange Tuhan ido hita halat somma naung ditopot Tuhan ido hita amin martang yang mahita mauliate marohanami di ho ali Tuhan di parsauran nami di parminggun nami sederion di nong roho Tuhan tumopot tami di patu pahodo dalammu asa sudi roh marhato potokko di bagasan pamujion dohot las ni roha disuruh hodo si Johannes padidi maju sudi jolma asa tuhamu baun ni roha majakon haluaon sinodang nobal gai ima Kristus Jesus Tuhani ali Tuhan songo panopokmu dia kanaposom panurirangmu na julu songo diro honang romanopotami na di paradangolanon dinong roh Kristus tu tonga-tonga ni portibion paduahon hami sian nasorat anani dosai nama baik kami hulum disudi pernguluan hulum di roha nak pikiran ala dinong roh Kristus kebe marsinodang ngudu nami ay mucak masak kami dosa hahulumuni kami tu hati uron alani Tuhan pakai mengudu nami say marulupuluk memuji pasang apoko pauli-uli kon ulawon muri tonga-tonga ni portibion pabuan nang ditopoto ngudu nami nakpe ikubuluson nami dosi pata ragam ni hamawolon ragam ni parukilon ragam ni akaparsurion alai ubelga do Tuhan kolongmu alamian jalarodo hotok-tong di bagasan ngulu nami mauliate maroha nami di Tuhan sailam takas mengulu namion pakai ommu memuji pasang apo jala perhitiammu hami Tuhan tok-tok bau diulihon ulaumu dalammu di tonga-tonga ni portibion las roha nami nang di parsauran nami di huriam hakabipi pasar mingguon sederion sailam mamasu-masu mahu Tuhan disudi ruas ni huriamon siap dana namet nama gudang saru disuduk na tumua usehon Tuhan pasu-pasum
sataruli dia kapaso-paso nang dingulu pardagingon. Bola tu ngadong akan merukila di Tuhan ruas ni huriamon manangalanya habi dongani pargugui Tuhan sudi Tuhan akan hurak kipas di pardagingon akan marsahi nasuh haguarak kami seda-seda na piak di rumah sakit na toktong dirawat di jabu pasu-pasu ma Tuhan sudi si panganon sinumon aka proses pengobatan sanggiat teruli di hahipason dohot las ni roha sudi ganup ruas ni kuriamon lumuli ma Tuhan neksal pohonon nami tahun 2025 on posdorohan nami ramotammu hami dongananmu hami asatari per hami majakot tahun 2026 di bagasan ulu-ulu dolas ni roha di bagasan hahipason saluna mauliate maroha nami diho ala Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Mari demahita papasah pilihan.
Ali di mata amanami dari banu agijang horo haroruan saluhusil lehur lehun nadingkan doho nasa ulibasa nama uliutus pasat hami masian nani lehom itu hami pilihan nami tuho saya jalo mai gewa na hucus di julum pasu-pasu mai jala ramoti asahu parhasia kami pilihanon patibulhon harazao muli tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asal mutadahami gudang ni silehor-lehom itu hami asal menggir-gir hami madok mau lihat itu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Gijang sai binorbadia magwarmu sai Roma harazaumu sai saup malomo ni roham di banu atau ngaun songon na di banu gijang lehom matuham sadarion hanguluan siapari sisa madosa nami songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Tuhata mulak mamu di bakasan damai di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala sai asi marohana midaho di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhom damena tu todim